Kami jongjong peparan di opung nami ima simaduan di buru inaura nami opu jepanya opu josi ya. Jadi raja nami cusong dia be perjongjong nami bison siala kudu jujur muna lasma rohani beda muna uli manang rohani itu timu matamian mahamet tong pamata nomor 2 di bata di nama muka ulau saruma 2 saha tuna pa sikupon ari-ari ni upung nami totong ma diboga salas ni roha mo karaja nami nang hami para geling muna asa totong dibogasan hatiuro mulai mamuka saat tuna pasik kopong totong ma digiring Tuhan didongani hita galup asa sehat sudi hita nama hula-hula baru diselani ma raja nami didok na dua dan sudah bulun adik pisau sakot sudah dibadia dan sudah uhum raja nami si benon nami nasusadia tuh be akatulang natulang dinang baun ni ba lain juga sudah mahamu bona sudah no padohan holan tangan masoba hame kaper gelde muna las marohan di beda muna uli marohan itu di muna uti masih nonon nami to mulai gawe ma zara horas di hamuna amang guru nami salihut naro kolong miro hamunai tuhami na marah hula-hula di siarani ma amang guru na guru di bawah kamu nado tang yang muna tuhami hula-hula muna ima marhite na niulani tangan muna di siarani ma atong amang guru siang hami si raja ni hula-hula muna warok tang yang ma dua mata nomor 2 di batang asa tujuan nyariwa di basah tuhat tamadi hamuna hamurao hasanamon nang hagabiyo mula tumpe amang guru kolang hata mau liate nabu itar pasahat kami tuhamuna balas maroh ibadat las maroh ikondi tuhat kama nama masuk-masuk kita di hampungannya baik kamu mah godang mula-mula godang hasahatan padomu hamu mamang tu godang liat do godang sopa-sopa sopa-sopa hame hula-hula nami baru mamu maisi daman
Jadi di bagasat tikyon neng korhat mahami rajanya ulah-ulah muna laho mana winabe hamuna mengaradi mahamu rajanya amang guru nami amang berkusik nami Sebentar. Jadi, arung dok kasadati kinalehe atu belas rohanami. Mameren dua to kerja nami. Muana ni ni bela muana ni tujumu tu hanya kapegel mamuna sahat tan yang mune ujalohan to katikina nang ro. Jadi tu lung sahat kerja nami. gawe masalah horas amang guru baik bodang tuek laut dos miroha sibat nasal mono nung atung dos rohat tadi namar hula-hula baru ba lanjuton amang guru kumamuse Bola tema. Jadi dia mau amang pada nami. Alanunga sikok pami marsal hame manopau hula-hula nami. Badamang mga bodang hasahatani las baru mutus diudi.
Kami tekas menang binoto. Nang simulo dalam Tuhan tas sadang ina. Natahulong isip tengah-tengah muna. Kami firto. Mangitu mahami itu mata dewata. Asang kita duluan no. Manus semua mata dewata. Dapat makan di luar muna. Jupang makan aja lah. Dalahu didikkan tanam salkui. Mengatung takas di hehamu. Lain nami nong jumului. Kami betul. Tangyak naik mata dewata. Sanggia mata zulano. Hema di hawat haja bion hasang apon. Lubui ma kasih zaman ditakar sih. Bodi macam itu. Kasih bekas tikio. Diwana kana tulang muna do. Ima emel na meludu. Dalam nami metong. Tong mana yang kamu na. Asang dia tu zulano. Meludu ma di hawat haja bion hasang apon. Pinitan ni lontar bekas tikion. Bodi macam nami. Iya, betul. Melihat majong jok kami di zon. Zon uwak kami do songo dalam itang yang nami itu amun kaya pun nami. Songo na pinang itu muna itu besar ya itu teh. Dari dulu. Itu melihat panggilan nami no. Kemudian tok kami ulusi. Ala pamas sera nak lalu sih temu juga teh. Dari mana tulang? Di dosong itu sudah lah. Pas dulu teh. Ada orang so gitu tulang. Nami nama lo nami. Kalau yang mulai nama pasaton ulawan ima ulos dengan tanya nami ko nakun nami bekas tikyon. Bedang maju kami kodang mula las pedung matu kodak sampai. Kamu godang mula di godang sampai mau sebahami bos dina lihat nalulodok amat tadi bata asai itu bahaya anak pulau ni anak penam di bahasa tikau main pe neng mangaliat mah saya lihat pengkawian lumumi mah di saluhuna ya anak penam di bahasa tikau berdalam mah godang lihat masih semua pas satu nami tulas dalam kita yang nami berdalam mah Edan mah.
di amuna selalu buat kai butuh nami lain di Batarida Kamuna di Haroromuna mendapat kami para gendomuna ima diulang sedarion ulang persaruma Tuhan ni kumpung nami kumpung humisar baru marpang di sialani amang Raja Inang Suribada takas tu diberikan di wok kamuna marhite na niulani tangamuna mata butuh kami pargen lemamuna ima marhite eme namar ludu anggi ama atong ditangiang munai raja nami macam koma badan macam konang parto dan nami asa marludu mahagabion marludu amorao marludu nang hasangabon di hari pargen lemamuna di sialani ma akka tulang salhut di naneng ronian hami manobahamu i masih rajani pargel lemamuna merhide dia ka ulus nagaca ulus setara prabu ulus panggawi tuhami gelemuna di dok rohanami nian akka raja nami mula tungkero kami mata bentuk kamuna di bagasan tikyong mula holat tanam barsoba bego unang mangarita badan unang manarita nang topina beres martani yang mahamudo mata nomor 2 di baka asabui tuah katikin ning bro dia kasih batu bahan di tangan boleh jagar pasangapun nami hamuna alai ala di dok rohanami dok akka tulang dung sikop anu ulau ton pengotokon nami domamu tutungani bagas nami semani mapangiduan jala buah nami tuhamuna sirajani hula-hula nami didok na tua-tua dan sudah kurung nang susakut jadi balian dan sudah nape si jamang di tangan nazo sadia mata botol akka hula-hula di sialani amang permusi kami di naneng borhat kami mata botol hula-hula nami tungtakas mazo baik jamang godang sopa-sopa laus beruhu damang ma tu godang siuk-siukin nah jamang
Jadi langsung anima tulang di dalam hidup kami lebih terhadap Tuhan dan nawak kulit kami mana martus walias maka tulang nawak kulit Tuhan nawak tulis alai idobe nabi terhadap Tuhan mula tumpe hari nawak kulit mariba kadama tujuan narion tiaka tahidolit pasu-pasuan ni amata nawak tua asa dohorok ma soman nandirok di na dua titik do nadinova kolang-kolang baik pangarahutna otik sosadia be tulang na tarpasahat tami saya itu hatta ma nawanggohi basu-basuna sedok poti mami rasa nami mulia teman jumlah pasahat tami tuhamu nasaluhna ala di bagasan tikyon tung sangap duhami di sobahamun buhut di pasahat tamu sih bunga-bunga di tangan kami. Kami betul. Tengah kurang kami tomat tanggal mata. Asal kita julano. Gabi ma karena nula muna sinu tapi nara muna. Luju ma di hamu akabasa modan. Ma itu. Asal dorong kami ma songon igo ni si dua. Asal lomak ma silin juang. Belum masuk tinabot-tabuan. Tunggu dia biar musaluhna mengalaka saya tu sima kabut pasabotan. betul Asa kau kunai masa saat disuruh masa untuk butiak. Ngasih kope ke pasar kami. Dalam di tangan kami tahu musaluhna. Leleng mai tamang olu, lu mai ta kabutan kami biu. Sebelum kita kami biu. Wah ngaku itu koki. Gabi. Lasoni mamang nama lo nabi. Nasi pulang nabi juga satikio. Bama diami konda nasatan nas pedoma tu stiwi. Mau nanya makat bang? Ya. Ima hula-hula muna berbau dinarohami mengadopi kokong muna di parmoding ni naboror sayang dia matok tok katit kinamangihu di hamuna saluhut na popara ni naporonamion sari tongo sama tadi batanga di hamuna kahai pasun dunggu muna berdapat napot tok katit kinamangihu dinarohami ni mana pasahatun nambar lundu tu hamuna popara ni amang boronami na sayang dia matok tok katit kinamangihu ton lam dulu pada hawak kapang gabian ludu nang parorasa songoni manang asang apa tuak tasik kinabang yuton asal orang kami masongon hatani na dua takas do hidahabi na porosi kajamu berjalan sitopak kenopar sirsir maranak sirsir markor saat tu na marpahok bisa anak marpahok bisa koru
sahat tu namar nini satu namar nono sahat tu namar rodo-hodo go marpino par ibadah siap lokat hal saya yakin matong di habuna saluhut na pembaran ni na poro namyo sarito ko sa matalibata pada musong hatari na tua asa tu tio namanya di sumut juga jam namanya di bodar sarito ko sa tibata di habuna saluhut na pembaran ni na poro namyo siga jamumu jala sitoro pinopa misalnya mang boru di naman nabay akka panggay bang parorasa tinarohami hula-hula muna marbao anda peta benar kahato pasu-pasu na pasaton ulos na sitoro rabu Tuhan muna sa luhut na pagpara ni na puro namin di Barpas Kikiano didos ni Rohata, didos ni Tahita adong disondo patukot kami 20 babang baru asa dos Tahita asa unangom na lebih kurang maparsipatak kasak kita di akka perdalan di ulos na naik si pasaton namin Tuhan muna sa luhut na pagpara ni na puro namin gabi majalah horas dia muna tulak nami merpau buang ngarari hamamang baru gabi tulak jadi boleh ada mak kami pe di sono hula-hula muna ngarade kami naik pasahaton ulot tua muna pagpara ni na puro namin dia mumpe amang par musik namin Gabi amang ala siatur mula toppa siatur mula-mula siatur mula toppa baik damang ma jodi kami godang mula-mula las pada udang ma tu sopa-sopa jadi terus ditahinta nakola pasuli huhita ngaliya ngaliya to los tutup main man batala kita ngaliya to liya kau sude baru roman non hamuna baru bedi ulos sokam di selanya mang musik nami ala nek pasa ulos mahami sambil ngaliya asa lihat nang gabel lihat parorasa tu pawon na batana batua debata tu pemparani na poro nami otak katik kina bangiton beda mang na opartosi asa lihat to kami
Jadi soal ini tulang ima diulota sadariom pulau parsar maldoni neburu menau di siaran ima awang raja inang sore pada kami tamang adok mauliate tua mata nomor 2 di bata ala betok do hauna di bagasan kami pasol boy hamu ro mata betok kami di ulota sadariom laos di patarida hok kamu nado marhite nani ulani tangam muna di bawah kamu tuhami parkil lingom muna ima marhite eme nomor lutu asa anggi atau atom somat tanian munai merludu hagabio merludu hasanabon merludu nang hamoraon jaloon nami parkil lingom muna tutiki naneng ro sia tuhaka di bata laos di bawah kamu tetong marhite si adat habata hukai di bawah kamu tetong mata betok kami para kele mamuna ima marhite ulus nagajak ulus sitorok rapu ulus panggabi asa anggia ma atong martinani marginigi amata nomor 2 di bata tutik kireneng ro di pasahak maduhami gejang mabarita gabi gejang barita horas las alanima amang raja inang sori pada buah-buah dohot gukon nami tuhamuna hula-hula nami marupau dung sikko kanong ulota diari sadario bisa kabirohan nami do nalau panakohan nami do hamu tutongani bagas nami di siarani mengaradi na rohamuna di si raja nami laos di bagas atikyo nakatulang rodo kami dinalaho mata betok kamu merhide sopan nami hidup na dua-dua dan sudah bulung nafsu sakot jadi balia dan sudah nakbe si patupan di tangan naso sadia dinalaho mandapoton aka sidrajani hula-hula alani awang raja mengaradi mau asa hubita hati godang sopan nami abang perusi nami dinaik korhat nami dinalaho manong-manongba hula-hula nami tulang nami merpau beda ma godang nahobar tusik
Tuhan waksipul taulau adat di parkotin di dua di sialane kita nami tangyang nami itu hak nama tua de bata sayang dia matong di budian ni naporot di hamuna saluhut na pagparan ni naporo nami saya dilihat tua mari hamuna aka hagi pasot dugo ko namar dapat di baduluhot to hamu aka nahopar tu pargulo muna di aka ulo muna di aka na sudah karejo sayang dia batong di tongos de bata asa gabe na karejo di budian ni naporon di aka sekolah di tabel batong aka bisu to aka tingkina bangihut di aka na malulisi rokat itu ti sayang dia batong di tongos de bata di budian ni naporo namio ala takkan sugabe do naporo namio hidahami terbarana terbarbursa tu namar rodo ini sangat luar biasa do bahasa ni Tuhan nau si dalo ni naporo di tingkini goluna sayang dia batong nang dihamuna saluna kapuparan ni naporo nami asa do honon nami masukon hata ni tua asa baliga men napagabe na tinawatabuan are mudo gabe saluhut na puparan ni naporo nami ay takas do hinahami hamu na marsi paulo lo sekarang ni abang boro sayang dia matong saat nakataruhan non naporo saat matok kita saluhut na totong di pasu Tuhan asa do honon nami masukon hata ni tua asa tibo men jam di sobo tubang tibo men jam di Roma udah berbatu di sobo nunga gabe na toto sikat jamumu saya gabe amma hamu saluhut na akan na poso pe mga mangoro nungo pasahat tami aka ada na patu para padua ni naporo sayang dia matong masuk Tuhan ta sok ini hamu dinaro hamu manopodong pahami hula muna dibek kamu bunga tangan nami barhite hebe sayang dia matong di budian ni naporo saluhut na hamu peparan ni naporo nami asa songon hata ina tutu baroron nami asa binati ko kujur pati topi di tapia tuturia hamu saluhut na peparan ni naporo nami saya busi matong kamu napotan saulia sa misulu men sa matubotea nunga sa ape taulawon aka saluhut karena dato na hobar tu parsor batua ni naporo sa metok tum luhut jala sepanggabi tu parsorasan kuhut ma di pasu Tuhan di sok-sokan nilo nang dihita di bawah ni ang borota duksipul tataruhon anon na porota dengan apa dari ana pasabak kinani asara udur hitan no di bawah ni ang borota na kontujabu dinalaho masih aka ada na hobar tu batua ni naporo so ani bawa sian hamil imam raja berbau soal mobil dihidapkan apa dongan tu so di mana kaburu bere nami asara udur kita nona kemang boru madongani hami tu bagas nyawang borota tarsongoni mang baru naboi tarpatu pahami akahata nauli kata nadenggan di parsarung batu aun di naporo nama so gabi mahata nami mau lihat gabi mah tulong sipuli kamu mah tulong jadi mau lihat mak songoni mana di haung perkecil nami nak sipul do pasat ada na umpar tu batu aun di naporo nami asa tinaho main na tio bina itu panu hata baik dalam masih tio las pada muda kama doa sahara
soon kalau di Hamian memang asing luar, asing dulu, asing hutan, asing dua nah kalau di Hamian itu sobat nagok, sobat berdua di rumah selesai, kami masih buat kami tuh mana. Song ni ma di ini nama ludungan bunya kami hula muna atau muna selalu ada bekas tikyo bersama Mata Dewata di pas-pas di Batama amuna selalu ngatu juluano asal dia tuh ludungan dia amuna selalu maka dia bilang asal apon do takka si zaman di tangan tu song ni penaking tu bani yang mendapat nawi pasangan karena tulangmu dalam nama kul dan nama ketuk dan tulis nami. Soalnya masih ada wibah saat tani doang, nih wibah saat tikyo, sebut bicara ketemu selalu ayat kota. Mau lihat itu mah Raja Nami. Lah Sony mah wibah saat tikyo, wibah saat nami. Buah kami datang, urus nagajang. Semua dalam ditangin nami tamat tadi kata. Asal kian di budian di kota nami nam tu pada di wibah saat tikyo. Di pasal di bata atau musalud na. Akan luang bunga. Asal jumpang kan lu muna dawa akan selalu mulai pas-pas udah amat dari batas itu bisa tahu selalu. Gudangnya sesuai itu pengidam muna kan dulu gudang. Gari dua cara horas tulang. Kami be kepasaran nami do mau lihat deh. Neng mulai nami udah tiket badang masuk di kami kota mulai dulu kan kudik sampai. Yang kita melihat asal lihat penggabian di seluruh rakyat penami kesatikyo kelas di bangsa coba pesat kami urus dengan jam dalam dengan kami berarti bisa bedang mas ini. Dari nauli dari naring ganon
Dinong tegas di masalah tamat kehatan uli kata naringkat Tuhan ibarat lengkap punah Mardinangi marbini gema amat nomor 2 di bata dijat komai superbada dong nami terlalu hingga 6 tupar tondion nami di sialani akan tulang dining korong ahami dinalah komanda betok kamu menomba-nomba kamu malau tung sohot dia beda letak benang kamu las merohani ibadah muna las ma nang rohani tondi muna amang permusi nami dina yang korang kami dinalah komanda betok gula-gula nami bedang ma boda soba sobai